والقرب إن كان قصيا، والكبير إن كان صغيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. قال المؤلف الإمام حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قبض العلم بقبض العلماء. قبض العلم، أي هذا قبض العلم, dhinèng ka'dinto ajellassaghi nyabut èlmo بقبض العلماء, kalabân cara nyabut ulama. بقبض العلماء, kalabân cara nyabut ulama. وقال, bân adhâbu pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhi ponapa dhâbuna, "من لم يحزن لموت العالم فهو منافق." Man dhinèng pasèra orèng, man dhinèng pasèra orèng, لم يحزن, sè ta' sossa, pasèra orèng, لموت العالم, dâ' ka matèna orèng alèm, لموت العالم, dâ' ka sèdhâna orèng alèm, فهو, maka dhinèng orèng, منافق, panèka orèng munafik. منافق, panèka orèng munafik. فإنه, karna saongghuna kalakowan, فإنه, karna saongghuna kalakowan, لا مصيبة, tadâ' musibah panèka maujud. لا مصيبة, tadâ' musibah panèka maujud. أعظم panèka lebbi, أعظم panèka lebbi rajâ, lebbi rajâ من موت العالم, katèmbhâng sèdhâna orèng alèm. من موت العالم, katèmbhâng sèdhâna orèng alèm. Wa man, tèdhing pasèra orèng. Bânnè, bânnè, wa ma, yâ. Wa ma min mu'minin, bân tadâ' dhâri orèng sè iman. Wa ma min mu'minin, tadâ' dhâri orèng sè iman. Yahzanu sè sossa pasèra man. Yahzanu sè sossa pasèra mu'min. Yahzanu sè sossa pasèra mu'min, li mautil alimi, karna sèdhâna orèng alèm, li mautil alimi, karna sèdhâna orèng alèm, illa kataba kecuali ampon nolès. Illa kataba kecuali ampon nolès. Allahu, pasèra Ghustè Allah Ta'ala, nolès lahu untuk mukmin, nolès sawaba alfi alimin, dâ' ka 1000 ghânjhârânna orèng alèm, dâ' ka 1000 ghânjhârânna orèng alèm, wa alfi syahidin, bân dâ' ka 1000 ghânjhârânna orèng matè syahid. Wa alfi syahidin, bân dâ' ka 1000 ghânjhârânna orèng matè syahid. Wa qala, bân adhâbu pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La mautu qabilatin," yèktèna, yèktèna, mon ama'na pabhendher, jhubudhiyân, mon ngè'rob tar kèpa pabhendher. Paham? Jhâ' sal-asalan, narkèp pateppa'. Paham? Wis. La mautu qabilatin. La mautu qabilatin, yèktèna dhinèng sèdhâna, yèktèna dhinèng sèdhâna. Bânnè, bânnè, bânnè. Yèktèna dhinèng matèna golongan. Yèktèna. Anu, kadhâjâ, kadhâjâ. Sèka kadhâjâ. Kadhâjâ, sèka, sèka kadhâjâ. Ihsan, Ihsan, ada. La mautu qabilatin, yèktèna dhinèng matèna sèttong golongan. Yèktèna dhinèng, oke, tabakala. Yèktèna dhinèng matèna sèttong golongan, aisaru panèka lebbi ghâmpang. Aisaru panèka lebbi ènthèng, padâ. Aisaru panèka lebbi ènthèng. Min mautil alim, katèmbhâng dhâri sèdhâna orèng alèm. Min mautil alim, katèmbhâng dhâri sèdhâna orèng alèm. Wa qala, bân adhâbu. Wa qala, bân adhâbu. Pasèra Umar, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Buka kitab aja, siap. Ihsan, buka, Ihsan. Kala' bâlâna. Mana, mana, Ihsan? Wa qala, bân adhâbu Umar radhiyallahu an, pasèra Sayyidina Umar radhiyallahu an. La mautu alfi abidin, yèktèna dhinèng, yèktèna dhinèng matèna 1000 ahli ibadah, yèktèna dhinèng matèna 1000 ahli ibadah, qaimin sè jâgâ, qaimin sè jâgâ, pasèra abid, bil laili, ibadah è bâkto malem, ibâdâ è bâkto malem, shaimin, sè apasa pasèra abid, shaimin, sè apasa pasèra abid, bin nahari, è dâlem bâkto sèyang, è dâlem bâkto sèyang. Matèna sèbu orèng ahli ibâdâ ahwanu, panèka lebbi ènthèng, min mauti alimin, katèmbhâng dâri sèdhâna orèng alèm. Min mauti alimin, katèmbhâng dâri matèna sèdhâna orèng alèm, wahidin, sè sèttong pasèra alèm. Ya'lamu, sè ngartè. Pasèra alèm. Ya'lamu, sè ngartè pasèra alèm. Ma dâ' ka hokom. Ma dâ' ka hokom. Ahalla, sè mahalal. Ahalla, sè mahalal. Pasèra? Allah mahalal hu dâ' ka ma. Ma dâ' ka hokom ahalla sè mahalal hu dâ' ka ma, Allah pasèra Ghustè Allah, nyatana mimma dâri parkara, dâri hokom, nyatana mimma dâri hokom, harrama sè maharom. Harrama sè maharom, pasèra Ghustè Allah, hu dâ' ka ma. Wa illam yazid, bân sanajjân ta' nambâ. Wa illam yazid, bân sanajjân ta' nambâ, pasèra alèm, alal faraidi, dâ' ka bânnya'-bânnya' hokom wajib. Alal faraidi, dâ' ka bânnya'-bânnya' hokom wajib. Pon. Samangkèn ajellassaghi tentang mon Ghustè Allah nyabudhâ èlmo. Mon èlmo nèka èpatadâ'â neng dhunnya, maka Ghustè Allah nyabut orèng-orèng sè andi' èlmo kaadâ'. Paham? Dhâddhi bânnè pas langsung èlmo èpatadâ' orèng pas dhâddhi orèng budhu kabbhi, enten. Dhâddhi èlmo nèka ècabut pertama prosesnya orèng-orèng sè andi' èlmo ècabut, èpasèdhâ bi' Ghustè Allah. Pertama, ulama'an èpasèdhâ bi' Ghustè Allah. Pertama, ulama'an, kèyaèna, ustadda èpasèdhâ bi' Ghustè Allah. Pon. Wa qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, kadhi ponapa dhâbuna? "Man lam yahzan li mautil alim fa huwa munafik." Orèng sè ta' sossa ketika bâdâ ulama sèdhâ, ketika bâdâ kèyaè sèdhâ, ketika bâdâ ustad sèdhâ, ketika bâdâ santrè sèdhâ, ketika bâdâ orèng-orèng sè andi' èlmo sèdhâ, pas ta' sossa, maka orèng nèka tamaso' orèng sè munafik. Nèka paham, nèka? "Fa innahu la musibata a'zama min mautil alim." Arapa mè' èkoca' munafik? Karna è dhunnya nèka tadâ' fitnah sè palèng rajâ, tadâ' musibah sè palèng rajâ, kecuali matèna orèng alim. Jadi, tidak ada yang lebih besar musibah sè palèng rajâ, tadâ' bhândhinganna kecuali sèdhâna orèng alim. Pon. "Wa ma min mu'minin yahzanu li mautil alim illa kataballahu ta'ala thawaba alfi alimin wa alfi syahidin." Orèng mukmin ketika sossa dâ' ka matèna orèng alim, ketika bâdâ orèng alim sèdhâ, kèyaè sèdhâ, ulama sèdhâ, pas sossa, sampè' nangès atau ta' nangès, pokok sossa. Bâdâ rassa èman è dâlem atèna. Lha, rassana nèka bi' Ghustè Allah èbâjâr, èberri' ghânjhârân kalabân ghânjhârân sè padâ bân ghânjhârânna orèng 1000 alim, bân ghânjhârânna orèng sè matè syahid 1000. Sampè' ghânèka paham? Bâdâ orèng mukmin pas Bâdâ orèng alèm sèdhâ. Orèng mukmin nèka sossa. Sabâb sossana bi' Ghustè Allah èberri' ghânjhârân padâ bân ghânjhârânna orèng alèm saèbu. Èberri' ghânjhârân polè padâna bân ghânjhârânna orèng matè syahid sè jumlana sampè' 1000. Paham, ghi? Sampè' nèka paham? Betapa rajâ ghânjhârânna. Ghun sossa tok, sabâb matèna orèng alèm. Èberri' duwâ' ghânjhârân, sè sèttong aèssè 1000, sèttong aèssè 1000, 2000 ghânjhârân. Sèttong ghânjhârânna orèng alèm 1000, èbâghi ka orèng sè sossa jâ. Duwâ', orèng sè matè syahid aperrang fi sabilillah 1000, ghânjhârânna èbâghi ka orèng sè sossa kalabân sabâb matèna orèng alèm, kalabân sabâb matèna ulama. Nèka palèng pentingnga èlmo. Arapa sabâb èlmo nèka? Lantaran hokomma Ghustè Allah èkaonèngè. Lantaran Allah Ta'ala èsembhâ lèbât èlmo. Lantaran Allah Ta'ala èto'adhi sabâb èlmo. Lantaran Ghustè Allah èsembhâ sabâb èlmo. Mangkana èkoca', "La musibata a'zama min mautil alim." Tadâ' musibah sè palèng rajâ katèmbhâng musibah sè aropa matèna orèng alèm. Wa qala Umar radhiyallahu anhu, "La mautu alfi abidin." Pon. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La mautu qabilatin aisaru min mautil alim." Matèna, kèdingngaghi. Dhâddhi nèka adâ'. Dhâddhi nèka adâ', dhâddhi nèka adâ'. Matèna sèttong golongan, ca' kasar mon Madhurâna. Matèna masyarakat sakampong anèka lebbi ghâmpang, lebbi ringan katèmbhâng sèdhâna sèttong ulama. Paham? Sakampong nèka penduduk umpama sampè' 500 ra ghâllu. Matè kabbhi, nèka lebbi ghâmpang katèmbhâng sèttong orèng alèm sè bâdâ è kampong jâ matè. Maksudnya lebbi ghâmpang kowa napa? Lebbi berbobot sèttong orèng alèm katèmbhâng sakampong sè budhu jâ. Paham? Wis. Nèka mongghu Ghustè Allah. Wa qala Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar nèka adhâbu, kadhi napa dhâbuna? "La mautu alfi abidin qaimin bil laili, shaimin bin nahari, ahwanu min mauti alimin wahidin ya'lamu ma ahallallahu mimma harramahu, wa illam yazidhu alal faraid." Sayyidina Umar adhâbu, "La mautu alfi abidin." Matèna, wis. Kala, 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 cok, kala. La mautu alfi abidin. Matèna 1000 orèng ahli ibadah, sè mon sèyang èangghuy apasa, mon malem èangghuy untuk dhi'-ngodhi' malem, ibadah malem. Orèng 1000 sè ahli ibadah, mon matè, anèka ghi' lebbi ghâmpang katèmbhâng orèng sè ngartè èlmo sèttong bhâi. Èlmo sè èhalallaghi Ghustè Allah, èlmo sè èharamaghi Ghustè Allah. Nèka lebbi berbobot sèttong orèng sè andi' èlmo, sè onèng, nèka bellum ngamallaghi, ghi. Orèng alèm ghun onèng nèka ghi' lebbi bhâghus katèmbhâng ibadana, katèmbhâng ahli ibadah sè bânnya'an 1000. Ghun onèng ghi' ta' èamallaghi. Ghi' ta' nambâ èlmo wajibbhâ. Nèka ghi' lebbi utama orèng sè onèng sèttong hokom nèka. Paham? Mon pas alèm kabbhi, ya alhamdulillah. Paham? Mon pas ngartè hokom kabbhi, ghi alhamdulillah. Berarti desa itu desa maju, bânnè desa mati. Mati, wah, mati dari pengetahuan. Paham? Penduduknya mayoritas orèng-orèng andi' èlmo. Alhamdulillah, mungkin nggak nèka. Paham? Mè' cè' berlebihanna ghâllu husnan. Bânnè ghulâ sè adhâbu. Nèka dhâbuna Rasulullah, dhâbuna Sayyidina Umar. Paham? Ghulâ ghun ajhellasaghi kètab nèka. Kètab Minhajul Muta'allim nèka. Maka ketika sampèyan ajhâr pas sengka, kategghu' kètab nèka, ghâbây pèghângan. Mon dhimèn ghulâ belum onèng kètab nèka, sè ghâbây pèghângan ini adalah ilmu kètab Ta'limul Muta'allim. Sè ghâbây tegghu'ân bilâ la sengka, sabâ' tab-kètab sè jâ-rajâ, tab-kètab sè nas-mapanas ka otak, èsabâ'. Dalam jangka seminggu, mahatam Ta'lim. Set, mahatam. Semangat. Polè. Nga' nèka orèng ajhâr. Harus ada satu, mon can na'-kana' binè', nèka can rabun samangkèn, apa? Diary, diary. Diary apa diary? Diary, diary. Andi' diary, buku catatan kecil. Tapè bânnè sè percintaan bacana. Ghâbây lès-tolèsan, makè la ketthok èberri' kata-kata cinta kabbhi ta' berbobot. Akhèrra tèng la èsabâ' ketthok, sapa sè ngangghuy maca? Sè maca teppa' ka alè'en, adâ' alè'en noro'. Paham? Pas noro', tèngkana embuka sè bobrok. Paham? Makanya jangan seperti itu. Mon nolès, nolès kata motivasi. Mon nyimpen buku, nyimpen buku sè berbobot. Sè bânnè percintaan, buwâng buku-buku percintaan itu dari perpustakaannya. Tako' èbâca alè'en, ngèdhing. Tako' bâca lè'-alè'en, èbâca kan-ponakanna. Kan dampaknya buruk. Seseorang itu ketika è dâlem bâkto nyarè èlmo, jhâ' sampè' ta' cintaan, jhâ' sampè' neng-sennengngan bân orèng. Arapa? Bâdâ kata Arab, "Al-ilmu madhbuhun ala fakhidhil mar'ah." Paham? Èlmo nèka bisa terputus lèbât salangkangnga orèng binè'. Maksudnya dâ' ramma? Orèng lakè' mon la akabin, malarat sè nyarè èlmo. Paham? Orèng mon la andi' kaluwarga, malarat sè ngajhiyâ. Ompang mompong ghi' kana', masa pendidikan, buwâng sèpat-sèpat bur-lèburân, car-pacaran, jadi pengganggu kabbhi. Paham? Buku-buku sè berbau percintaan buwâng, jhâ' bâca. Paham? Jadi ka maca buku, maca motivasi-motivasi, lebih baca karangan ulama, perjalanan ulama, orang-orang besar bagaimana. Sampean harus punya bukunya Buya Hamka, Syekhina Maimun Zubair, punya bukunya Bapak Anies Baswedan, punya bukunya Bung Hatta. Orang-orang besar itu loh. Tegghu' nèka bâca. Ma'lè jadi motivasi supaya semangat sampean terpacu, bânnè terpacu menjadi anak-anak gelandangan. Ta' jelas odi', ka bârâ' ka tèmor, pasa'an karo èssè tèdung. Lem-malem karo èssè main futsal. Nèka. Ya, enten, mending Iqmal kan siang ngajhi, malem olahraga kan ngajhi. Kalau berat rame. Enten, bagus nèka. Pon. Jadi, seperti itu. Buang buku-buku percintaan, apa-apa sè berbau percintaan, buang. Memang seneng itu rahmat dari Pangeran, tapi tidak untuk sampean sementara. Paham? Ada waktunya. Wis. Maka kitab ini, arapa mè' ngajhi kitab nèka ghulâ, sopajâ sampèyan terpacu. Jujur saja, ghulâ mon hatam pa' kalèan mangkèn hatam, kèna. Paham? Bânnè maènan, kèna, è padâ lem ongghu, kèna. Alhamdulillah, ghulâ pernah hatam neng Syaikhona Muhammad Khalil, ya. Neng makbur Syaikhona Khalil. Abhârengan bân ghulâ parappa'na ngapallaghi 1000 alfiyah, 1002 bait alfiyah. 1002 alfiyah bait hatam. Mola lesso, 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 maca kitab nèka. Emang bârâ' kissa. Sampè' bi' orèng-orèng èsyuting, kèjhâ, kèjhâ. Ghulâ paham. Kèng lesso bego. Nah, nèka. Dâri Jawa Tengah, ghulâ entar tabarrukan ka Syaikhona Khalil. Mahatam 1002 alfiyah. Mahatam beri bisa. Nah, pas di samping itu maca kitab nih, alhamdulillah hatam. Jadi, mon jhâ' sakèng ta' maca bân sampèyan, Molaè pamarè mon saarè bhâi. Jhâ' sampè' saarè, 3 jam pamarè. Ngghi. Karena sampèyan ghi' mubtadi', bân memang cocok untuk mubtadi' kitab nèka, ya harus diperdalam. Harus dibuat pegangan, jhâ' sampè', ghulâ messen jhâ' sampè' sampèyan mangkat ngajhi, ghun ollè lesso tok. Apa sè èkaollè, mon sampèyan ta' neggu' kitab, ngen-kangen apa sè èsampayaghi kissa. Jadikan pedoman dhâggi'. Ngartè sapa? Pira ngartè? Dèdè ngartè? Jhâu di Germalang pas karo ollè lesso. Bhunten, ta' ollè èlmo nahu, ya, alhamdulillah. Pokok bâdâ sè ollè. Pon. Masalul ammati. Tanya'aghin polè. Orèng mon ta' sossa kalabân matèna orèng alèm, maka orèng nèka termasuk munafik. Pon. Orèng mon sossa sabâb matèna orèng alèm, nèka èberri' 1000 ghânjhâr. Ghânjhâr napa sèra? Orèng alèm. 2000 ghânjhârna orèng matè syahid, jumlana 1000. Orèng alèm sèttong sè matè, nèka makala ghânjhârna orèng ahli ibadah, orèng 1000 ahli ibadah. Sè lem-malem èangghuy untuk ibadah, siang-siang èangghuy untuk apa? Apasa. Pon. Dhâddhi, ca'èpon sè bâri', sampèyan onèng sèttong maca huruf Al-Qur'an, mon èangghuy è dhâlem bhâjâng, ghânjhârna sahuruf jhuwa padâna bân 10 èko, la èkaloppaè. Padâna bân 100.000 ghânjhârân. Mon èbâca è lowar bhâjâng, ollè 1000 ghânjhârân. Nèka. Maca a tok ghânjhârna. Alhamdulillah, kita sampè' alhamdulillah a tok. Nèka ghânjhârna 1000, 100.000. 100.000, paham? Nèka. Mangkana, mè' pas utaman ibadana orèng sè ahli èlmo katèmbhâng ibadana orèng sè ahli ibadah. Èngghi karna nèka. Jhâ' sèttong huruf aghânjhâr 100.000 ghânjhârân. Nèka mon orèng alèm. Paham? Wes. Masalul ammati. Masalul ammati, ay hadza masalul ammah. Dhinèng ka'dinto ajellassaghi sapadâna orèng budhu, sapadâna orèng budhu, sapadâna orèng budhu ma'al ulama, è dhâlem saratana bânnya'-bânnya' orèng sè andi' èlmo. Masalul ammati, dhinèng ka'dinto ajellassaghi sapadâna orèng sè andi' èlmo, ma'al ulama, è dhâlem saratana bânnya'-bânnya' orèng sè ahli èlmo. Sapadâna bânnya'-bânnya' orèng budhu, ma'al ulama, è dhâlem saratana bânnya'-bânnya' orèng sè andi' èlmo. Gitu. Qila èdhâbuwâghi, ponapa dhâbu? Masalul ammati, dhinèng sapadâna orèng budhu. Iyâ, dhinèng sapadâna orèng budhu. Ma'al ulama, è dhâlem saratana ulama. Kamatsalil qassari, panèka akadhi sapadâna. Panèka akadhi sapadâna tokang sampah, bânnya'-bânnya' tokang sampah, bânnya'-bânnya' panèka akadhi padâna bânnya'-bânnya' tokang sampah ma'as syamsi, è dhâlem saratana arè. Idza ghadiba, idza ghadiba, è dhâlem nalèkana ngamok. Pasèra al-qassaru, orèng-orèng tokang sampah, 'Ala syamsi, ngamuk. 'Ala syamsi, atas arè. Kanat, maka bâdâ. Kanat, maka bâdâ. Al-madarratu, ponapa kabahayaan? Ponapa kabahayaan? 'Alal qassari, panèka tettep atas tokang sampah. 'Alal qassari, panèka tettep atas tokang sampah. Lasyamsi, bânnè atas arè. Bânnè atas arè. Fakadzalika, maka kadhi ka'dissa'-ka'dissa', idza ghadibal qassar, idza ghadiba, è dâlem nalèkana peggel, idza ghadiba, è dâlem nalèkana peggel, al-ammatu, pasèra orèng budhu, al-ammatu, pasèra orèng budhu, 'alal alimi, peggel 'alal alimi, atas orèng alim. 'Alal alimi, atas orèng alim. Takunu, maka bâdâ. Takunu, maka bâdâ. Al-madarratu, ponapa kabahayaan? Ponapa kabahayaan? Lil ammati, panèka tettep atas orèng budhu. Lil ammati, panèka tettep atas orèng budhu. La lil ulama'i, bânnè untuk orèng alim. Bânnè untuk orèng alim. Fa inna luhumal ulama, karna saongghuna bânnya'-bânnya' dhâghingnga ulama. Fa inna luhumal ulama, karna saongghuna bânnya'-bânnya' dhâghingnga ulama, masmumatun, panèka racon. Masmumatun, panèka racon. Man, dhinèng pasèra orèng. Man, dhinèng pasèra orèng, syamma, sè nyèyom. Syamma, sè nyèyom pasèra man, ha, dâ' ka masmumah. Ha, dâ' ka masmumah. Marada, maka sakè' pasèra man. Marada panèka, marida, maka sakè' pasèra man. Wa man, bân dhinèng pasèra orèng. Wa man, bân dhinèng pasèra orèng. Dzaqa, mana ya, Zaka? Mana ya, Zaka? Wa man, bân dhinèng pasèra orèng, dzaqa, sè aghulunyo pasèra man. Wa man, bân dhinèng pasèra orèng, dzaqa, panèka lamon aghulunyo pasèra man, mata, maka matè pasèra man. Mata, maka aghulunyo pasèra man. Masalul ammati ma'al ulama. Samangkèn ajellassaghi tentang persamaan orèng budhu bân orèng alèm. Orèng budhu nèka padâna èdhâbuwâghi, orèng budhu nèka, tètènè, orèng budhu nèka padâna bân tokang sampah, tokang pèlèna sampah, tokang bherrâssèna sampah. Orèng alèm nèka padâ bân arè. Ulama nèka padâna bân arè. Perbandinganna enga' nèka, persamaanna enga' nèka. Ketika tokang sampah ngamok dâ' ka arè, maka sè ollè bahaya bânnè arè, bâli sè bahaya nèka tokang sampah. Bâdâ tokang sampah ngamok. Ngamok arapa? Polana panas, korang panas. Volume panasnya korang, korang tèngghi. Apa arè nè bulâ ghi' panas sè ngarèng? Ajemmor engko'. Ajemmor. Ajemmor dâri kol 7 sampè' kol 3 sorè. Tètènè. Salaman. Coba dina, coba dina. Sè rame ya. Wis, dhâddhi nèka adâ'. Arapa? Ngamok, orèng tokang sampah nèka ngamok. Arapa? Karena korang panas. Ketika ngamok, pegghel, pas ajemmor. Ajemmor dâri kol 7 sampè' asar. Potthon napa ta' potthon? Potthon. Celleng napa ta' celleng? Celleng. Maka sè ollè bahaya nèka orèng sè ajemmor, tokang sampah. Bânnè matahari, matahari tetap dengan panasnya sendiri. Paham? Ta' bâbâ. Sè manaong nèka karena kèng bâdâ sè ngalangè berupa awan. Padâ bân orèng alèm nèka, orèng alèm nèka padâ. Dhâddhi, bilâ bâdâ orèng la nyala ka orèng alèm, la nyala ka kèyaè, ka kèyaè sè andi' èlmo maksoddhâ. Mangkèn makè bâdâ karo ngangghuy napa? Dheng-ngodheng èkoca' alèm. Bânnè nganèka carana, paham? Mangkèn la polana ana'na kèyaè èkoca' lora. Polana ana'na makaè èkoca' nèng. Cè' ghâmpangnga ghâllu. Sè èkoca' lora bân nèng nèka mon alèm, paham? Mon ta' alèm, lo kaka' pagghun bân alè' pagghun nèka. Tradisi di sana, tao nèng mon ghânto. Mon ghânto kadinya terlalu berlebihan. Mon Jhâbâ, mon ghi' ta' alèm ta' èkoca' kèyaè, paham? Mon ghi' ta' alèm ghi' ta' èkoca' ustad. Oh, iyâ biyasa kaka' alè', kaka' alè'. Tadâ' sakè' atèyan. Karena memang titel ulama bân kèyaè nèka memang berrâ' di sisi Allah. Arapa? Ghânjhârânna bhâi cè' berrâ'ân. Paham? Mangkana bânnya' orèng budhu èangghep orèng alèm saèngghâ egois. Arapa? Yâ, jhâ' la orèng budhu. Èmoljâ'aghi, èhormat, èangka'. Ketika èangka', nèddhâ ka sè bâbâ, jhâ' la orèng budhu. Kehormatannya tidak didasari oleh ilmu. Tapè mon orèng andi' alèm sajân èangka', sajân èhormat, sajân tawadhu. Arapa? Adhâsar ilmu penghormatannya. Paham? Pon. Samangkèn, فكذلك إذا غضب العامة على العالم تكون المضرة للعامة لا للعلماء. Ketika bâdâ orèng budhu pegghel ka ulama, pegghel ka kèyaè, bâji' ka kèyaè, bâji' ka ustad, bâji' ka orèng-orèng sè andi' èlmo, maka sè bahaya, sè ollè bâlâi bânnè ulama. Tapè orèng sè bâji' nèka, orèng sè budhu nèka. Paham? Sampèyan mon budhu, mon ta' andi' èlmo, ta' ngartè hokom, ta' ngartè syarè'at, jhâ' bâji' ka kèyaè, jhâ' bâji' ka ulama. Ulama berbeda pendapat. Biyasa. Arapa? Sabâb onèng hokom. Imam Syafi'i bhidhâ, padahal ghuruna Imam Malik andi' madhab dhibi', bhidhâ. Tadâ' sè amoso nèka. Paham? Anapa? Karena andi' èlmo. Mangkana, arapa mè' pas mon orèng bâji' ka ulama, mon orèng benci dâ' ka orèng andi' èlmo, bâji' ka santrè, bâji' ka kèyaè, bâji' ka ustad, maka sènga'. Sènga' bâlâina abâli ka abâ'na dhibi', ta' abâli ka kèyaè, ka ustad, ka santrè. Anapa? فإن لحوم العلماء مسمومة. Nèka sè parlo ègaris bawahi bi' sampèyan. Dhâghingnga orèng alèm, dhâghingnga orèng andi' èlmo, dhâghingnga ulama nèka beracun. Aracon, paham? Sapa-sapa orèng sè menghirup racun bhâkal matè. Maka bhâkal من شمها مرض. Sapa-sapa sè racun, maka bhâkal sakè', mon èghâlunyo' maka bhâkal matè. Nèka padâ bân ulama, kèyaè, ustad, santrè sè andi' èlmo, mon èkabâji'i, sènga' tè-ngatè sampèyan. Mastè abâdâ dhi. Mastè abâdâ dhi nèka. Paham? Berapa banyak, coba tèngalè realita orèng-orèng sè bâji' ka pesantren, Orèng-orèng sè bâji' ka pondhuk, orèng-orèng sè bâji' ka kèyaè, orèng-orèng sè bâji' ka santrè, orèng-orèng sè bâji' dâ' ka ustad, dâ' remma dhâddhina? Sajân semma' ka Pangèran apa sajân jhâu? Sajân salbut odi'na bhunten? Sènga', tètèna bi' sampèyan, mon odi'na sampèyan nyangsara. Sènga' mè' è dhâlem atèna ghi' bâdâ rasa benci ka orèng alèm. Introspeksi diri sampèyan. Arapa sampèyan sè santrè nèka tètèna kadâ'? Arapa santrè nèka mangkèn mè' ta' lem tabukka' atèna? Mè' ta' lem ngartè ketika èterrangngaghi bi' ghuru. Sènga'-sènga' kèng ghi' bâdâ rasa bâji' ka ghuruna, ka sala sèttong ghuruna. Yo, ta' jhâ' rèng lako nokol. Ah, iyâ jhâ' rèng lakona nèka. Lakona nèka, mon orèng pernah ngajhâr ataupun ta' ngajhâr sakalè, jhâ' kabâji' bi' sampèyan. Arapa? Fa innal ulama masmumah. Dhâggingnga aracon. Sapa orèng sè ngisep bâuna, maka bhâkal sakè'. Sapa orèng sè ngellek aghulunyo, maka bhâkal matè. Intina, mon orèng andi' èlmo, jhâ' kabâji'i, ulama jhâ' kabâji'i, kèyaè jhâ' kabâji'i, ustad jhâ' kabâji'i, santrè jhâ' kabâji'i. Mon èkabâji'i, mesthè abâlâddhi. Paham? Bâlâddhâ bentuk napa? Wallahu a'lam. Kèng mesthè abâlâddhi. Sampè' ini paham? Encan bâri' konsepna napa? Dhâbuna Rasulullah, "Kun aliman au muta'alliman au muhibban lil alim." Paham? Wala takun, kun aliman au muta'alliman. Sè nomer tello' napa? Au. Au muhibban wala takun khamisan. Dhâddhiyâ sampèyan orèng sè alèm. Mon ta' bisa dhâddhi orèng alèm, maka dhâddhiyâ santrè bâ'na. Dhâddhiyâ orèng sè nyarè èlmo. Mon ta' bisa dhâddhi muta'allim, kun mustami'an. Dhâddhi pendengar setiana ulama, dhâddhi pendengar kalam-kalam ulama. Mon ta' bisa dhâddhi pendengar sè baik, kun muhibban. Dhâddhiyâ bâ'na orèng sè cinta ka ulama, sè senneng ka ulama. Wala takun khamisan. Jhâ' dhâddhi sè nomer lèma', dhâddhi jhârâng. Jhârâng. Thawabul ilmi. Ay hadza thawabul ilmi, dhinèng ka'dinto ajhellasaghi ghânjhârânna èlmo. Wa fadluhu, bân kaotama'anna èlmo, fid dunya, è dhâlem dhunnya, wal akhirati, bân akhèrat. Wa fadluhu, bân kaotama'anna èlmo, fid dunya, è dhâlem dhunnya, wal akhirati, bân akhèrat. Wa qala, bân adhâbu, an-Nabi, pasèra Kanjeng Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Idza mata, è dhâlem nalèkana sèdhâ insanun, pasèra manossa. Idza mata, è dhâlem nalèkana sèdhâ insanun, pasèra manossa, inqata'a, maka pegghâ'. Inqata'a, maka pegghâ', anhu, dhâri insan. Ponapa sè pegghâ'? Amaluhu, amalla insan. Amal bhâghussa insan. Illa min salasatin, kecuali dhâri tello'. Kecuali dhâri tello'. Ropana, nyatana, min shadaqatin, dhâri shadaqah, jariyatin, sè ajhâlân terros, jariyatin, sè ajhâlân terros, au ilmin, atawa èlmo, au ilmin, atawa èlmo, yuntafa'u, sè èkala' manfaat, yuntafa'u, sè èkala' manfaat, ponapa bihi, kalabân èlmo. Ponapa bihi, kalabân èlmo. Au waladin, atawa ana', au waladin, atawa ana', shalihin, sè bhâghus pasèra walad, shalihin, sè bhâghus pasèra walad, yad'u, sè adu'aaghi pasèra walad, yad'u, sè adu'aaghi pasèra walad, lahu, dâ' ka orèng towa. Lahu, dâ' ka orèng towa. Faqala, bân adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka thariqan," man dhinèng pasèra orèng. Man dhinèng pasèra orèng, salaka panèka lamon ajhâlân. Salaka panèka lamon ajhâlân pasèra man, thariqan dâ' ka jhâlân. Yaltamisu, maka yaltamisu, sè nemmonè pasèra man, yaltamisu, sè nemmonè pasèra man, fihi, è dâlem thariq, sahhala, maka maghâmpang. Sahhala, maka maghâmpang Allah, pasèra Ghustè Allah. Sahhala, maka maghâmpang Allah, pasèra Ghustè Allah. Lahu, dâ' ka man, maghâmpang thariqan, dâ' ka jhâlân, ilal jannati, menuju sowarghâ. Ilal jannati, menuju sowarghâ. Wa qala, bân adhâbu sallallahu alaihi wasallam. Ngèdhing naman Rasulullah. Wa qala, bân adhâbu sallallahu alaihi wasallam. Ghustè Kanjeng Nabi, "Innallaha," saongghuna Allah Ta'ala, "innallaha," saongghuna Ghustè Allah, "la yaqbidu," ta' nyabut, "la yaqbidu," ta' nyabut pasèra Ghustè Allah, "al-ilma," dâ' ka èlmo, "al-ilma," dâ' ka èlmo, "intiza'an," kalabân nyabut ongghu, "intiza'an," kalabân nyabut ongghu, "yantazi'u," sè nyabut pasèra Ghustè Allah, "yantazi'u," sè nyabut pasèra Ghustè Allah, hu, dâ' ka èlmo, hu, dâ' ka èlmo, nyatana minal ibadi, dâri bânnya'-bânnya' kabulâ. Nyatana minal ibadi, dâri bânnya'-bânnya' kabulâ. Walakin, tatapèna, walakin, bân tatapèna, yaqbidu, nyabut pasèra Ghustè Allah. Walakin, bân tatapèna, yaqbidu, panèka nyabut, nyabut. Nyabut pasèra Ghustè Allah, nyabut al-ilma, dâ' ka èlmo, biqabdil ulama'i, kalabân nyabut bânnya'-bânnya' orèng sè andi' èlmo. Kalabân nyabut bânnya'-bânnya' orèng sè andi' èlmo. Hatta idza lam yubqi, saèngghâ ta' akarè. Hatta idza lam yubqi, saèngghâ ta' akarè. Hatta idza lam yubqi, saèngghâ è dâlem nalèkana. Hatta idza lam yubqi, saèngghâ è dâlem nalèkana ta' akarè, atabâ bâri' atabâ tadâ', aliman pasèra, aliman Saèngghâ è dâlem nalèkana tadâ' ponapa èlmo, atau ta' tettep ponapa èlmo, aliman dâ' ka orèng alèm, aliman dâ' ka orèng alèm, ittakhadha maka ngala', ittakhadha maka ngala' annasu pasèra orèng, annasu pasèra manossa, ngala' ru'usan dâ' ka bânnya'-bânnya' pamimpin, dâ' ka bânnya'-bânnya' pamimpin juhalan, sè budhu-budhu pasèra ru'us, sè budhu-budhu pasèra ru'us. Fasu'ilu, maka ètanya'aghi pasèra juhal. Fasu'ilu, maka ètanya'è. Fasu'ilu, maka ètanya'è pasèra juhal. Fa aftau, maka karè-karè aberri' fatwa. Fa aftau, maka karè-karè aberri' fatwa pasèra juhal, bi ghairi ilmin, kalabân tanpa èlmo. Bi ghairi ilmin, kalabân tanpa èlmo. Fadhallu, maka sessat pasèra juhal. Fadhallu, maka sessat pasèra juhal. Wa adhallu, bân nyessataghi pasèra juhal. Wa adhallu, bân nyessataghi pasèra juhal. Pon. Thawabul ilmi wa fadluhu fid dunya wal akhirah. Samangkèn ajellassaghi tentang ghânjhârânna èlmo bân tentang kaotama'anna èlmo è dhâlem dhunnya bân akhèrat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata insanun inqata'a anhu amaluhu illa min salasatin." Ketika orèng-orèng nèka sèdhâ, ketika orèng-orèng nèka sèdhâ, maka bi' Ghustè Allah amal bhâghussa ècabut. Amal bhâghussa èpotos. Kecuali tello' sè ta' èpotos. Ponapa sè tello'? Min shadaqatin jariyatin. Sèttong, shadaqah jariyah. Conto shadaqah jariyah, sampèyan andi' obâng 10.000, èsabâ' kotak amal, èsabâ' ka kotak amal neng masjid. Bi' masjid èkabelli semen, semenna èangghuy untuk masang keramik, keramikka èangghuy untuk abhâjâng. Artèna masjiddhâ kor ghi' èangghuy abhâjâng, maka selama itu ghânjhârânna sampèyan pagghun ajhâlân. Paham? Conto, nyombhâng ka pondhuk, bâdâ proposal maso', proposal ajhâlân. Bân terros entar ka pong-kampong, majhâlân proposal. Proposal dâri dimma? Proposal dâri pondhuk nèka, pondhuk nèka. Warhana berri', sèttèng la berri'. Dâ' bi' pondhuk èkalola dhâddhi pondhuk, dhâddhi madrasah. Madrasah èangghuy untuk ngajhi, èangghuy untuk asakola, èangghuy untuk amusyawarah. Selama pondhuk nèka, pesantren nèka èangghuy, madrasah nèka èangghuy, maka selama itu ghânjhârânna sampèyan ajhâlân. Ghânjhârân sè ajhâlân nèka èkoca' amal jariyah. Jhâ' meddhem, panèngal mon parpa'an ngajhi jhâ' meddhem. Mon orèng meddhem, memang èlmona maso', sret, tapè ta' sadar. Ta' sadar. Èngghi, ngèdhing, mon ngèdhing, apa bâdâ kan èlmo ta' maso'. Orèng mon meddhem ngèdhing. Mangkana pafokus mon parpa'an ngajhi. Pafokus ka adâ', pafokus jhâ' lèng-katolèngan, jhâ' den-salendheman. Sè nomer dua, napa? Èlmo sè ta' ghâ'-pegghâ' meskipun abâ'na matè, ilmin au ilmin yuntafa'u bihi. Èlmo sè èkala' manfaat. Conto, bân terros tao hokom wudu, fardhona wudu. Pas èajhârraghi ka zaka. Bi' zaka èamallaghi. Pas ghi' èajhârraghi ka ana'an. Bi' ana'an zaka èamallaghi. Pas ghi' èajhârraghi ka ana'an polè. Ana'an polè èamallaghi, èamallaghi terros ajhâlân. Lah, selama èlmo nèka ajhâlân ka bâbâ, terros bân terros andi' ghânjhârân. Nèka ilmun yuntafa'u bih. Nah, mangkana, anapa ghulâ bân sampèyan dituntut untuk ajhâr bân untuk ngajhâr, sopajâ napa sè èkaollè, èlmo sè èkaollè nèka terros berjalan. Bân kodhu yakin, sampèyan kodhu yakin, apa-apa sè èajhârraghi nèka. Di antarana sanapa orèng nèka sè ngajhi? Sapa? 11, 12. 12. Di antarana sampèyan nèka kodhu yakin, jhubudhiyân di antara 12 morèd nèka jhubudhiyân bâdâ sè ngangka'a ghulâ. Ketika ghulâ lep-kellebbhân neng naraka, Allahumma sallimna. Di antara sampèyan nèka upama Iqmal sè maso' sowarghâ. "Ustaz, Ustaz, wah, maso' naraka kana', èangka' kana'." Ah, kodhu yakin. Amin, wah. Kodhu yakin, jhâ', bahwa di antara morèd-morèd sampèyan nèka bâdâ sè ngangka' jhubudhiyân. Mangka ta' kèra sengka ngajhâri nèka. Ghuru bâdâ cobâna kèya, kana'. Paham? Ngajhâr bâdâ song kèya. Ngajhâr kadhâng ngarep ghâji kèya. Maka mon terro semangat, tanpa bâdâ pamrè, nèka kodhu kènga'è, jhâ' bahwasanya orèng sè èajhâr sala sèttongnga dâri sampèyan nèka jhubudhiyân mestè bâdâ sè ngangka'. Paham? Lah, semangat ngajhi nèka. Nomor dua, èlmo sè èkala' manfaat. Nèka ghânjhârân pagghun ajhâlân. Aw waladin shalih yad'u lah. Sè nomer tello' sè ta' ghâ'-pegghâ', bâdâ rèng towa andi' ana', ana'na perpa' ka ana', teppa' ka ana' sè shaleh. Conto, Iqmal polè. Iqmal, ana'na Pa' Mattori. Pa' Mattori andi' ana' Iqmal. Iqmal ngajhi. Ngajhi. Asakola molaè dhinè' kènè' ngajhi Qur'an. Ngajhi Qur'an, sret. Ngajhi dâmma, ngajhi ka Ustaz Munahir, umpama. Ah, ngajhi. Lah, terros bi' Ustaz Munahir, Ikmal èbâlâi hokom. Èajhâri ngajhi Qur'an, èajhâri maca abâtasa, èajhâri fardhuna wudu, èajhâri, Cong. Èajhâri praktek sholat lambâ'. Èajhâri. Èajhâri. Èajhâri hokom. Bi' Ikmal, bi' Ikmal èkalako. Ketika Ikmal abhâjâng, selalu mendoakan bapaknya, ibunya, embana, terros ka attas. Èdu'aaghi. Ikmal selalu adu'aaghi ka rèng towana, ka embana, ka èbhu'na, keluargana, ka bhâlâ sè semma', ka bhâlâ sè jhâu. Nèka. Du'aan Ikmal nèka, waladun sholeh nèka, sè ghânjhârânna pagghun ajhâlân terros. Rèng towana matè, tapè ollè ghânjhârânna poto sè alako bhâghus, ollè ghânjhârânna. Paham? Ghurun sakalè sè ngajhâri ollè ghânjhârân dâri Ikmal sè ngalakonè amal bhâghus. Arapa? Karena ca'na sè nomer 2, ghânjhârân sè ta' pernah potos, ilmu yuntafa'u bih. Paham? Mangkana ana' nèka kodhu pangajhi ilmu aghâma ka ghuru sè teppa'. Paham? Nyarèyaghi ghuru sè pènter, sè alèm, sè tako' ka Pangèran, sebagaimana penjelasan kitab Ta'limul Muta'allim. Sè seppo. Sè seppo tadâ' makè ngodâ, kon alèm. Paham? Ini. Pon. Bâdâ tello' amal sè ta' bhâkal potos, ponapa'an? Sè nomer sèttong, shadaqatin jariyah, shadaqah jariyah. Sè nomer 2, ilmun yuntafa'u bih, ilmu sè kala' manfaat, manfaat. Sè nomer tello', èngghi ka'dinto, na' poto sè selalu adu'aaghi rèng towana. Mangkana, rèng towa jhâ' lalai, molaè bâgi kènè', enga' kènè', enga' ihsan. Kan kita ngartè nèka mangkè jelassaghi. Kalau nyolo ka ghellâ'. Enga' nèka, nèka, berikan lingkungan sè bhâghus. Alhamdulillah, nèka ghi' bisa apolong bân kita. Nèka sè maso' ilmu nèka. Sè terdoktrin, oh, kok kemudian ngajhi, ngajhi, ngajhi. Nah, nèka, mon èpapolong bâgi kènè'. Karena untuk mencetak generasi baik itu, pertama, harus punya orang tua baik, sè nomer 2, harus beri lingkungan baik. Sè palèng utama, beri guru sè baik. Paham? Rèng towa bhâghus, tapè ana' lingkunganna jhubâ'. Pagghun jhubâ'. Paham? Rèng towa bobrok. Rèng towa ta' tao nèng pa-apa. Kèng bâgi kènè' ana'na èpakompol bân orèng soleh, èpakompol bân orèng sè semma' ka Pangèran, èsabâ' ka pondhuk, enga' pèkkèrè. Sakan è romana tadâ' lingkungan ngajhi. Iyâ, ghun ngajhi Qur'an, to bâdâ. Kèng tadâ' lingkungan asakola kètab, èajhâri bhâjâng, nèka-nèka, serba ibadah, mon ghulâ maca Tabarok, mon malem maca Yasin, adu'aaghi rèng towana, mon malem Jumat maca tahlil. Ah, nèka kan bâgi kènè' diberikan lingkungan. Paham? Berarti rèng towana teppa' ka rèng towa ngartè. Makè budhu, kèng ngartè. Paham? Wis. Jadi, cara mencetak anak, mencetak generasi yang baik, pertama, gini lagi. Pertama, kodhu andi' rèng towa duwâ' sè bhâghus. Sè nomer 2, kodhu beri lingkungan sè bhâghus. Na' poto ghi' kènè' nga' nèka, beri lingkungan sè bhâghus. Mon malem pasa'an, lem-malem èghibâ tarawih. Makè parappa'na tarawih nyambâghi kètab. Kan beri lingkungan sè bhâghus. Ihsan nèka. Èberi lingkungan sè bhâghus. Ghu-lagghu èberi lingkungan sè bhâghus. Lem-malem, ghi' noro' asakola kèya. Ini kan molaè bâgi kènè' èberi lingkungan sè bhâghus. Sè nomer tello', beri ghuru sè bhâghus. Mon ghulâ ta' bhâghus, enten ghulâ ta' wajib toro' bi' sampèyan. Mon jhubâ' andi' tèngka ta' patot, dhâddhi mon ghulâ ta' patot, jhâ' toro' bi' sampèyan, ghi. Arapa mè' kodhu ghuru sè bhâghus? Karena ilmu nèka aghâma. Ilmu nèka aghâma. Maka ketika ngala'a aghâma, kodhu jhelling ghuruna ghâllu. Paham? Jhâ' kor-sekora ghuru sampèyan. Bânnya' orèng pènter, tapè korupsi. Bânnya' orèng pènter maca kètab, tapè bubrok akhlakka. Bânnya' orèng alim, tapè langka ka ghuruna. Arapa? Sala, bâdâ. Paham? Yes. Wa an, terros, coba, coba. Man salaka, wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Nèka la cè' masyhurra. Hadis nèka cè' masyhurra. Sapa-sapa orèng mangkat di kalabân tojjhuwân nyarè èlmo, kadhâng-kadhâng, kadhâng. Kalabân tojjhuwân nyarè èlmo, maka bi' Ghustè Allah èpaghâmpang maso' ka sowarghâ, èpaghâmpang jhâlânna maso' ka sowarghâ. Kèngèng nèka. Orèng mon bi' Ghustè Allah dhâri romana èpajhâlân untuk nyarè èlmo, maka jhâlân sowarghâna bi' Ghustè Allah èpaghâmpang. Mè' pas èpaghâmpang, karena sabâb ngajhi onèng hokomma Ghustè Allah. Sè haram onèng, sè halal èajhâri, sè bid'ah èajhâri, sè fardhu èajhâri, sè sunnat èajhâri, hokomma pasa èajhâri, hokomma bhâjâng èajhâri, carana jual beli èajhâri, èajhâri kabbhi. Nèka. Mè' pas ghâmpang maso' ka sowarghâ. Èngghi karena nèka. Mon la onèng ka hokom-hokom, ibadana teppa'. Mon la teppa', ibadana essa. Masalah tarèmana, bân ta' tarèmana panca'an Ghustè Allah. Tapè hokom itu adalah nahkumu bil zawahir, ngokomè sè jelas-jelas, sè pa'-tampa'. Mon abhâjâng ta' andi' wudu, ya jelas ta' sah. Apa? Nèka sè hokom bi' agama. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, intina dhâbuna Rasulullah, orèng mon ajhâlân nyarè èlmo, maka jhâlân maso' sowarghâna èpaghâmpang. Masa' ghun anu tok, Ustaz? Ghun orèng sè nyarè èlmo tok. Mon orèng sè abiayai, padâ èpaghâmpang kèya. Arapa? Karena èlmo ta' bisa èkaollè mon tadâ' sè abiayai. Abiayai. Sabâb umpama Ikmal èbiayai bi' rèng towana, maka Ikmal kemudian bhâkal narèk ka rèng towana. Ollè ghânjhârân tarèkan dhâri ana'. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha ta'ala yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama." Allah Ta'ala nèka mon nyabudhâ èlmo, maka bânnè pas langsung èpatadâ' èlmona. Tapè ulama nèka lakon èpamatè kaadâ', kèyaè èpatadâ' kaadâ', rèng alim èpatadâ', ustad èpatadâ', santrèna èpatadâ', saèngghâ sè akarè orèng-orèng budhu kabbhi. Sè sakampong umpama sè alim, Aziz, Jaka, Badrus, Ihsan, Farhan, Iqmal, alim kabbhi ya. Pènter aghâma ghâllu. Hokom-hokom nguasaè ghâllu. Maka lagu lho, Bang. Carana dâ' remma Allah Ta'ala mon terro mamatèya kampong rèya. Mon terro madhâddhiyâ kampong goblok. Mon terro dhâddhiyâ kampong sè gersang, sè ta' semma' ka Ghustè Allah. Carana sè tunggu lo' pa' ma' sè ennem nèka ècabut kabbhi. Pertama, Iqmal kaadâ' pamatè. Adâ' sè wato'an, pamatè. Farhan, pamatè. Ihsan, pamatè. Badrus, pamatè. Jaka, pamatè, iyâ. Aziz, pamatè. Patadâ'. Saèngghâ karè-karè orèng goblok kabbhi. Karè sapa? Karè Wira. Umpama. Umpama nèka umpama. Karè Ila umpama. Wis, karè duwâ'. Karè orèng budhu kabbhi pokokna. Karè orèng budhu kabbhi. Kan è sakampong nèka la tadâ' orèng alim sakalè, tadâ' orèng sè ngartè aghâma sakalè. Ngangka' pamimpin, sapa sè kabbhi pamimpin kana'? Oh, bâdâ-bâdâ, sè palèng tèngghi, sapa? Puput umpama. Puput, palèng tèngghi. Puput la dhâddhi kalèbun. Dhâddhi la dhâddhi kalèbun karena ta' andi' pamimpin sè alim. Rakyat dong. Semua rakyat harus tunduk kepada saya. Semua rakyat harus bertanya kepada saya. Kalau ada masalah langsung ke saya. Entar sè nyama sèra? Wira. Atanya. Bu Kades Putri, dâ' remma hokomma abhâjâng mon ta' andi' wudu? Putri ajâwâb, "Biyasa, Pak, ta' arapa. Sowarghâ jâ, sowarghâ. Sowarghâ. Halal, iyâ, halal, Bu." Ajiyâ. Secara syariat, bhâjâng tanpa andi' wudu, hokomma dhusa napa ta'? Sah napa ta' sah? Sah. Nèka bi' Ghustè Allah, mon è sèttong kampong, sèttong daerah, sèttong kabupaten, mon èpacalaka'a, maka carana bânnè langsung èlmo patadâ', tapè ulama'an, kèyaèna, ustad, santrèna ècabut, èpapatè kaadâ'. Kemudian orèng-orèng kampong, orèng-orèng sekitarra ngangka' pemimpin sè bhudhu. Ketika la dhâddhi pemimpin, dituntut bi' masyarakat, èpèntaè, ètanya hokom. Bi' masyarakat ètanya tentang fardhuna wudu. Bi' masyarakat ètanya tentang zakat, ètanya pasal, ètanya tentang pernikahan. Putri ajâwâb la sala sebagai pemimpin. Pas calaka. Ketika bhâjâng essa tanpa wudu, nyonja sasa, halal, halal, halal. Dâ' remma mon akabin, mon akabin Rukunna nikah, rukun akad nikah bâdâ lèma', zauj, zaujah, wali, syahid, sigot. Sèttong sè tadâ', wali tadâ'. Sèttong, iyâ, para besar, halal, halal. Dhâddhi zina napa ta' zina? Arapa? Arapa? Karena sè aberri' fatwa orèng bhudhu. Sè atanya orèng bhudhu. Pas sakalè kabbhi bhudhu, akhèr calaka bi' Pangèran. Mon la èpabhudhu kabbhi, la èpabhudhu kabbhi, maka Ghustè Allah èancam. Ketika bâdâ sèttong orèng neng kampong nèka amaksiat ka Ghustè Allah, tadâ' sè maènga' sakalè, langka ka Ghustè Allah, tadâ' sè maènga' sakalè, maka èpatadâ'. Paham? Nèka. Maka sakampong nèka, hokom sèttong bâdâ orèng sè nyarè èlmo, maka gugur kabbhi dosana. Paham? Pon. Wa an, dhâddhi statusnya putri nèka sessat bân nyessataghi. Paham? Naudzubillah. Naudzubillah. Mandhâr kampong ghulâ bân sampèyan nèka ghi' bâdâ orèng mondhuk, ghi' bâdâ na'-kana' sakola madrasah. Ta' gebrok kabbhi. Kan bâdâ sè pènter, bâdâ sè bocah ghuruna pènter, bâdâ sè ta' patè lancar, bâdâ sè ghundem salendheman, bâdâ sè ta' tao sakalè, bâdâ sè ta' bhâjâng Jumat sakalè. Ana bârâna. Tapè kodhu sokkor mon ghi' bâdâ orèng ngartè èlmo neng kampong nèka. Paham, ghi? Pon. Wa an Abi Darda. Wa an Abi Darda, dicarèta'aghi dâri Abi Darda. Qala, adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadhi napa dhâbuna, "Man salaka thariqan," padâ mandhi neng pasèra orèng, salaka panèka kalawan ajhâlân pasèra orèng, thariqan dâ' ka jhâlân, yatlubu sè nyarè pasèra man, fihi è dâlem thariq, nyarè ilman dâ' ka èlmo. Salaka maka majhâlân Allah pasèra Ghustè Allah, bihi sabâb èlmo, bihi sabâb èlmo, thariqan dâ' ka jhâlân, min turuqil jannati dâri bânnya'-bânnya' jhâlânna sowarghâ. Min turuqil jannati dâri bânnya'-bânnya' jhâlânna sowarghâ. Wa innal alima bân saongghuna orèng alèm. Wa innal alima bân saongghuna orèng alèm, yastaghfiru, mènta'aghi sapora, mènta'aghi sapora. Lahu untuk alèm, lahu untuk alèm, pasèra sè mènta'aghi sapora? Man, penduduk, man, penduduk, fis samawati sè tettep è dâlem langngè', fis samawati sè tettep è dâlem langngè', wal ardi bân sè tettep è dâlem bhumè. Wal hitanu bân bânnya'-bânnya' jhuko'. Wal hitanu bân bânnya'-bânnya' jhuko', fi jaufil laili sè tettep è dâlem dâlemma aèng. Fi jaufil laili, sè tettep è dâlem dâlemma aèng. Wa innal anbiya, bân saongghuna bânnya'-bânnya' para nabbhi. Wa innal anbiya, bân saongghuna bânnya'-bânnya' para nabbhi. Lam yuwarrisu, ta' marissaghi pasèra anbiya. Lam yuwarrisu, ta' marissaghi pasèra anbiya. Ta' marissaghi dinaron dâ' ka dinar. Ca' Madhurâna pèssè. Wala dirhaman, bân ta' marissaghi dirham. Innama warrasu. Innama warrasu, angèng pastèna marissaghi pasèra anbiya. Marissaghi pasèra anbiya al-ilma dâ' ka èlmo. Al-ilma dâ' ka èlmo. Faman, maka dhinèng pasèra orèng. Faman, maka dhinèng pasèra orèng. Akhadha, panèka lamon ngala' pasèra man. Akhadha, panèka lamon ngala' pasèra man. Hu dâ' ka èlmo. Faqad akhadha, maka ongghu-ongghu ngala' pasèra man. Faqad akhadha, maka ongghu-ongghu ngala' pasèra man. Bihadzin, kalabân bâgiyân. Bihadzin, kalabân bâgiyân. Wafirin, sè bânnya'. Wa qala, bân adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man, dhinèng pasèra orèng. Kharaja, panèka lamon kalowar pasèra man. Panèka lamon kalowar pasèra man. Fi talabil ilmi, è dâlem nyarè èlmo. Fi talabil ilmi, è dâlem nyarè èlmo. Fahuwa, maka dhinèng man. Fi sabilillahi, panèka tettep è dâlem jhâlânna Ghustè Allah. Fi sabilillahi, panèka tettep è dâlem jhâlânna Ghustè Allah. Hatta yarji'a. Hatta yarji'a, saèngghâ abâli pasèra man. Hatta yarji'a, saèngghâ molè. Hatta yarji'a, saèngghâ abâli atau molè pasèra man. Rawahu, nyarèta'aghi, hu dâ' ka hadis, Anasun, pasèra sahabat Anas ibn Malik, sè dhâddhi pottra lakè'an Malik. Ibnu Malikin, sè dhâddhi pottra lakè'an Malik. Pon. Terus, terus, terus. Wa an Abi Darda, qala Rasulullah. Careta'aghi dâri Abi Darda, Rasulullah nèka adhâbu. Kadhi ponapa dhâbuna? "Man salaka thariqan yatlubu fihi ilman, salakallahu bihi thariqan min turuqil jannah." Jadi, Rasulullah adhâbu, orèng ketika mangkat dâri romana, ajhâlân untuk nyarè èlmo, maka orèng nèka benar-benar bâdâ è dâlem jhâlânna sowarghâ. Terus mangkat dâri romana, kalangghâr lao'. Nèka sedang dalam posisi sedang jhâlân neng jhâlânna sowarghâ. Paham? Jadi, zaka dâri lao', mangkat kalangghâr dâjâ. Lè zaka nèka perpan è dâlem ngalèbâdhi jhâlân. Paham? "Wa innal alima yastaghfiru lahu man fis sama, man fis samawati wal ardi wal hitanu fi jawfil lail, fi jawfil ma." Ya Allah. "Wa innal alima yastaghfiru lahu man fis samawati wal ardi wal hitanu fi jawfil ma'i." Orèng alèm, orèng andi' èlmo, jhâ' nyebbhârraghi èlmona, ajhâr èlmo pas andi' ka èlmo, maka penduduk langit, penduduk bumi, jhuko'-jhuko' sè bâdâ dâlem tasè', jhuko'-jhuko' sè bâdâ è dâlem songay, sè bâdâ è dâlem aèng, nèka kabbhi adu'aaghi dâ' ka orèng alèm. Paham? Zaka, ajhâr èlmona wudu, ajhâr fardhuna wudu, ajhâr sè mabatal dâ' ka wudu. Ketika Zaka ajhâr, ketika Zaka ajhâr, pas Zaka onèng ka èlmona, ghi' ta' èpraktekaghi, ghi' ta' èpraktekaghi nèka. Ghi' ta' èpraktekaghi. Ketika Zaka ollè ka èlmona wudu, maka langngè' bân saèssèna, bhumè bân saèssèna, jhuko' sè bâdâ dâlem tasè', semua makhluk hidup nèka adu'aaghi, nyo'onaghi sapora dâ' ka Zaka. Nyo'onaghi sapora untuk dusana Zaka. Paham? Mangkana ghân toju' neng majelis èlmo, jhâ' sampè' nolès, Jhâ' sampè' mokka' kètab, ghân ngèdingngaghi bhâi, dusana èsapora bi' Ghustè Allah. Neng majelis. Mon sè nge-live, Ustaz, padâ. Nge-live, ta' nge-live, toju' neng majelis èlmo, padâ ghânjhârânna. Èsapora dusana bi' Ghustè Allah. Paham? "Wa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, innama warrasu al-ilma." Di para nabi, nabi sè terdahulu, sè sabellunna Kanjeng Nabi sampè' Kanjeng Nabi, nèka ta' memberikan warisan harta, tidak memberikan warisan dirham, ta' awarissaghi dinar, tetapi napa sè èwarissaghi? Èngghi ka'dinto èlmo. "Faman akhadahu, faman akhadahu faqad akhadha bihadzin wafir." Sapa-sapa orèng sè ngala' dâ' kawarisânna para nabi, maka orèng nèka benar-benar ngala' bhâdhâ sè bânnya'. Kènga'è, para nabi ta' amaris dhunnya, ta' amaris dirham bân, tapè nabi awaris èlmo. Sapa-sapa orèng sè ngala' dâ' ka èlmo, sè ajhâr èlmo, nyèbarraghi èlmo, berarti orèng nèka ngala' dâ' ka warisan sè bânnya'. Pon. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a." Dhâbuna Rasulullah, ini. Dhâbuna Rasulullah, orèng sè mangkat dâri romana tojjhuwân nyarè èlmo, maka tojjhuwânna nèka, parjhâlânanna orèng nèka, nèka merupakan perjalanan sè èangghep bi' Ghustè Allah padâ bân perrang fi sabilil, perrang atau jihad fi sabilillah. Sampè' molè. Paham? Mon sampèyan dâri compo'na mangkat kol 10, kèng ngajhiyâ ka kanto, atau ngajhi ka kamma bhâi, sampè' molè bi' Ghustè Allah, ghânjhârânna èpapadâ bân ghânjhârânna orèng sè berjihad è dâlem ajhângaghi aghâma Ghustè Allah. Sampè' ghânèka paham? Dhâddhi, sampèyan Iqmal, siapapun yang ngajhi, sè mangkat dâri romana, jhâ' kabâtèr pas tatabrak sampèyan, matè syahid. Umpama ibaratna sampèyan molè marèna, ghi' ta' dâpa' ka compo'na, pas geblak, berarti matè syahid. Syahid napa? Syahid akhirah. Dengan catatan wajib èadusi, wajib èbhâjângi, wajib èkobhur. Mon matè syahid fid dunya wal akhirah, nèka ta' wajib adusi, ta' wajib èbhâjângi, ta' wajib èbhendhem. Mon perrang, pas berlumuran darah, cokop kobhurraghi. Ta' osa kafani, ta' osa napa. Dhâggi' sè dhâddhi saksè nèka dârâna. Mon orèng sè syahid fil akhirah nga' nèka, Ustaz, napa sè dhâddhi saksè? Parjhâlânanna sampèyan, tapa' kakèna sampèyan, tapa' kakèna sampèyan, lampadhâ ebbhânna sepèdana sampèyan dhâddhi saksè. Arapa mè' sampè' èpapadâ ghânjhârânna? Karena orèng nyarè èlmo nèka, ngajhi nèka, lesso, ngantok, berrâ', nèka èletta. Mè' pas padâ bân jihad. Arapa betapa banyak orèng salèpèlè nèka jhâ' sadhunnya. Sè ècompo'na karo nung-tènungan. Sè ècompo'na karo nang-tennang. Sè compo'na pasang èssè bân tèdung. Marè saor tèdung. Sampè' maghrib. Atau marè saor tèdung, jhâ' dhuhur abhâjâng, jhâ' tèdung polè, jhâ' asar abhâjâng, maghrib bhâjâng, abhâjâng polè maghrib, abhuka. Betapa banyak. Arapa? Anoduwaghi, jhâ' orèng ngajhi nèka lesso. Jhâ' orèng ngajhi nèka ngantok. Mangkana, ghânjhârânna bi' Ghustè Allah èpapadâ bân ghânjhârân orèng sè berjuang è dâlem jhâlânna Ghustè Allah. Arapa mè' ghânjhârânna orèng ngartè èlmo, ngartè Fatihah, èangghuy è dâlem bhâjâng, sèttong, A, jhâ' sampè' alhamdu, A, èberri' ghânjhârân 100.000. Kan nèng nèka lesso kèna, nyarè èlmo nèka lesso, ngantok, lesso, pegghel, kabibâdâ. Enggak, nèka lessona nèka sè èarghâi bi' Pangèran. Paham, ghi? Pon. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Adam. Al-Fatihah.